Mae'n llai o weirdos, efe. Mae lawr o han i chdi. Mae'n sglwch mae'r ddynas Lucas yn cyrraedd. O, gyn rhywun un awr. Mark Jones? Ie. Yeah. Neis i gwrdd â ti o'r diwedd. O, wo. So ti'n byd tebyg gyda lun profil i. Pi gaf o'n naid yn ei ddeir i gen mlynedd yn ôl neu be? Ei, sy'n ti'n ôl mae'r munud me? Bai ti yw hyn? Sy'n ti eb haslo fi? Sa ti adra efo earplugs yn trio pryd o'n clywed Brynmor a dyfa... Sorry. Bach yn swil. Sa chi licio diod? Gin and tonic os gwelwch yna. A na fe ni'n mowr. Tysa well gyda chi gwpanad o goco.